Ngar uiqnan-awq saqlaq jawr mir lar teu jawr ma. Arnar, saqlaq dawqma dawq oer ja ur naeqlaf laer arhu arnan-euq dawqmawf dawq oer ja ur naeqlaf laer, dawqmawf dawq oer teu uiqnan ngar saqlaq bae janaeq teu-aq, arhu jadae lanr nae oe nae nar jawrbav smr ghaq, tiq ghaq lof ghaer smr ghaq oe-eu nga. Tiq ghaq lof ghaer smr ghaq oe nar, jawrbav khov bym laer kur ghaq nar, shirsar pavnav-anr jeqluv mirtsaq jawr-euq nga. Arnar, jawrbav khov bym teughaq nar, byovkhov aqguq-a, byovkhov khov bym laer nga, byovkhov khov bym laer. Arnar, jeqdmr paw oe-euq jawrbav teughaq nar, jawrbav kanqso, jawrbav kanqso laer kur teughaq nar, ceqmuiq aqguq nga. Arnar, larmeuq paw, teu paw ir-euq teughaq nar, tsawrjeuq tsawrca yawmuiq muiq maqsiq nya nya. Iqnyar guq-a laer aerlaw hawr-eu maqsiq yawmuiq muiq maqduq nya. Khoerghaq nar, jawrbav ganla laer kur nga. Teu smr ghaq tiq ghaq lof-aer, khoerbav jadae lanr nae nar khanqga ga le-euq nga. Khanqga ga le nar, aqyawfmaf naqkaw-euq lawrbaq daq teu tsaevle-aq nar ghaq, khoerbav nae oe nae teu tsaevle nar khanqga ga le-euq laer aernar, aqteu smr ghaq tiq ghaq lof ghae nae oe-awr arnar tiq ghaq tiq khanq tiq khanq lof-aer ir-euq jeq ngar lawr. Aqduq jir poeqlawr dawqtmr dama dawqdaq laer zaqoeq khaer keuvle-euq mirnae, arnyaf jir tov lof muiq-a maqaer nya. Aqyawfmaf tawr bawqdzaq nae tov oe-euq jeq nga laer ngar lawr. Smr ghaq teu. Arnar jawrbav khov bym nar, jeqluv-anr gar bae jawr keuvle nar, armyav khof armyav nan jawr nae maqsiq lar-awq laf. Dawqja jar yawawr laf nga laer yawdaef daef daefzir pawnae aerlef nar, armyav nan armyav khof daef-eu ardui maqsiq nya. Arnar aqyawf-euq aqli miqzaq sheuqler-eu laer, naqkaw-euq khoerpaw baq-awr jawr tsawrhaq bae, aqyawfmaf jawr oer bae jawr-eu tsawrhaq-anr ngaeqcawq taq-euq nga lawr. Ngaeqcawq taq-euq nar, jawrbav-euq aqli khoerghaq nar, miqzaq sheuqler-eu laer ghae nar, khoerlof aer-a jeq, paerpyur paernav ghoeq kuv, aqmyan-awq paerkhanq yawpyur bae yawnav kuv anr-euq laer nga arhu-aq tov jav-eu jeq-a. Manq ghoeq dziq laer lar, miqshuif sheuq nar-awq miq-oer sheuq cawq-awr nae lar laer, miqshuif sheuq nar miq-oer sheuq cawq-awr nae nar, yawqha pur-euq yawqha zaqmiq dmrma lawr, miqshuif khoerghaq sheuqler mir bae sheuq nae ghaq le caw-a jeq. Arnar, sheuq-eu arnan keuvlar nar aqyawfmaf tiqpov taef-aer ir-uiq nga. Jawrbav khov bym kanr ir-uiq ghae nar, zawqle ma aernar, jawrbav aqbur bym geuf laer kur teughaq nar, uicuiv cuiv maqdan nya. Ghoeq kuv kuv-eu kuv anr jir ghaq laf ma. Haeq heu tiq hmq dzer taef-a uicuiv cuiv. Saqkanr maeq, aqghawq maeqdzaq maqli ler-eu cuiv cuiv jav taef nga laer, haeq, heu kuv anr ghaq nae caw tae lef ma. Nawmaf jeq ter yawqtawq laer aer-eu nga lawr. Khoerlof-aer nar, aqyawfmaf ir nar, naqkaw-euq lawrdzer irkeuv-awr, khoerpaw baq-anr maqle tsaevni, jawrbav khov bym aqbur bym geuf teughaq bae dawq nga. Oekeuv taef-a, oekeuv taef-a laer dawq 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 maqoe-a jeq. Harnar uqcif cifler ghawr ghawr oe taeq taeq nar, maqghae nya nga laer, arnyaf gharpov mqdmr cif-a le mq-eu nar-iq laer, khoermirnae, dzoeqghaq aqda pirtor ir nar gharpov maqdmr-eu laer, tanr daq laf arhu nar, arnyaf garpaer tiqkaev ir nae of khof ler ler nar, kar tif dovlar nae-euq, yawqha baqmur bae laeqlar calar-euq, khoerlof ghae-aer maqngeur nar uqdmr maqdzae ler nya mr. Arhu arnav, miqzaq sheuq ir-eu maqkaq, pirtor shaqdzaq ir-eu maqkaq, khoerlof-aer jav-euq nga. Aqyawf arhu ba zmq-euq gar sarkhof bae ja keuv ma lawr. Arhu-euq dawqmawq dawq oer ja-eu mirnae, arnar aqyawfmaf le ngar, bymr geuf-aq, maqoer nga laer lawq-awr nae, poer heudeuq heu lawq nawq deuq nawq-anr le tsaev ghae nar, arman kaq-awr yawr ghae mir-awq ardui maqsiq nya. Lekeuv nar, aqlaeq-awq laer, paerpyur paernav ghawqkeuq sawq-eu ghoeq kuv, manq ghoeq dziq laer, miqshuif sheuq nar miq oer lar caw aer maqlawr arnar taer, larma aer law ya le laer, saqkanr tsavdzaq maqli ir-eu circuiv jav nga, kuv-anr jir ghaq ma laer aer gar nae, maqoer beu, maqoer mirnae gharpov maqdmr ler cif mirnae lar-euq ma. Awq, ngeur mya, nymq-mr maqlar-euq-aq, miqshuif sheuq nar miq oer taqpar caw lawq laer, khoerlof-aer aernaeq-aer nae, aqyawfmaf khoergar bae kharjanr jaeq janr, ghanrsanrkhof khar ghae jaeq ghae-awr, janrdeq janrmyan jir-awr, armyaf armyav nan janr nae aqjox-aer armyav khof janr laer-awq, aqni armyav nan armyav yaf janr laer-awq, aqdui maqsiq nya lawr aer-awq. Miqzaq sheuq-eu nar arhu-aq, uqcif gha yaf mr, uqcif maqyaf nya laer ler nae-euq yar mr ir-euq lar lor tawr-aer, arhu-euq ghanrsanrkhof-aq, maqghof-ir khmq-a. Harnar aqyawfmaf zaqmiq khoerghaq sheuq-awr nae of ir nar, yawrbar khov byan-euq zaqmiqzaq lawr, bymrgeuf aqma ngar-iq, aqlaeq-awr aqbur laer aer-iq aqjeq, haer maqlar yaf-iq aernar, mirlav mirlaer taer lef mae, aqbur bymrgeuf-aq laer aernaeq nar, yawrbar khov byan nar, hawr taqtaeq laf-awr siq, taqtaeq laf-awr siq laer, aqmyan kar tif maqbi dovlar khmq mirnae lawr. Arhu-aq zaqmiqzaq sheuq-eu nae, zaqmiqzaq sheuq-eu-aq nar tiqjeq-ir maqbi dovlar khmq, nymq-mr maqdur-a. Nymq-mr nar-aq, aqjeq ghae arjaer ghae-awq. Aqyawfnyaf-euq kaqbae maqghae nar tiqjeq maqngar lawr. Arhu nar maqngeur dm, pmr tsawrhaq shir-eu maqkaq, bala lavkuiq dzaq-eu maqkaq, ghaqma jeqdzanr jeqcawv dovlar-euq maqkaq, arhu-aq, khoer maqsheuq khmq-a. Arnar khoermirnae, aqlaeq-awq laer aqbur bymrgeuf laer aernar-aer maqlar ya laer nar, mirlav mirlaer taer lef-euq law ya laer khoerlof tiqdawq ngaeq nya-euq taef nga. Arnar jawrbar khov byan ghaq nar, taqtaeq lawq-ir taqtaeq lawq-ir aer nae, jircaer bar nga lar. Arnar jircaer bar khoerjir aqyawfmaf ghanrsanrkhof kharjav lof janr-awr, aryaq arnan jir aqyawf khoerlof janr-awr, miqzaq sheuq-eu nae of keuvle nar beu arnyaf, aqyawf nymr mae sheuqdav nar beu haeq-awr gha uv, gha lmq ur-eu laer gha uv le mae lar. Dzartaf dzaq-ar dzaq ghoer-eu laer haeq-awr, gha civ diqsaef-aer nae aqyawfnyaf gha bi dzaqtaf mae lar. Khoertaq nar, aqghaq ghaqpaq nyaef-awr saef-awr, boermawq ni, yaermawq, mawqcaw haeq-awr, taeqtov lof-aer khoer saef-aer nae, aqghaq bawrdur teuv pyav dzaq-eu laer arhu-aq ghanrsanrkhof-aq tov jav mae lawr. Arnar aqyawfmaf ghanrsanrkhof janr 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 deq jir-awr, janr deq jir nar, dovlar-euq nga. Khoermirnae, ghanrsanrkhof maqjanr deq khoer-aq, shirter mqdov khmq laer aer-euq. Arnar khoer janr deq jir nar, pov-a, tsawqtoeq tsawqdav pov, aqdui ha, armyav nan pov laer aqdui maqsiq nya. Pov, pov-aer tsawqtoeq tsawqdav canr pov-awq maqpov mawrnya jeq. Pov-awq maqpov mawrnya nar, jawrbar khov byan arhu-aq guirga cawqgawq laer jav nmr. Guirga-aer nae, arnyaf yur nae nar guirga laer tsovtsaf taq-aer nae, arnar guirga khoertav laer, guirga gazaq par tsov-ir nar guirga cawqgawq laer khoer mq kurlaf. Arnar khoergar, jawrbar khov byan dovle-awr lawrbawq nuitsuv laer kur nga lawr. Lawrbawq yawmuir paq mr-awr nae, jawrbar khov byan gar oe nae, awq aqpoer nav nyiq mawr kur mawr-awq, lawjawr poer khof nyiq mawr kur-eu, shaqkhanq teq duidui lar-euq mirnae, aqyawf-euq bur teu-aq aqgar ir-awr aqgar byov ir-euq nga laer, laeq-awq maqlaeq mawrnya nga laer, aqyawf lawrbawq khoer ci-awr kharka kharka-eu laer, yufkhoeq dov mir-aq dzerpyawv gale sher laer, Shiqner dov mir-aq, awq-aq tsoeqle sher laer, aqbawr jawrbar nae arhu-aq, kharngaeq kharaer jeq-aer-awq ni, aqyawfmaf zanr khoerjeq-aer tawq nae khoerjeq-aer daef mirnae khoerlof-aer jav-eu nga. Arnar, awq-aq poernav nyiq mawr, bar, uqdur uqnav kaq-anr nae, awq-aq, awq-aq laer mawrmawr coeq kar lef nga jer. Coeq kar-ir nar tiqpov taef, naqkawr-euq lawrghof bae lawr tmq tmq ma coeq ur-aer awq-aq, awq-aq mawrmawr aqyawf nae khar oe lof davler nga jer. Arnar, jovkhoeq dov mir dzer pyawv gale mir-a laer, shiqner dov mir awq-aq coeqle mir-a laer, par kur nar, lawcawv poer bof nyiq mawr, par coeq kar lef nga jer. Coeq kar lef nar ghanr ghanr coeq nar, pav, naqkawr lawrghof-anr, naqkawr tmq tmq ma-awr gar bae coeq-aer, aqyawf khar ghofdav ler nga jer. Ghofdav ler nar, laer, puzaq daezaq-or, yawqghaq nav laeqhmq-awq. Aer-awr, aqjeq laeqhmq, arjaer laeqhmq maqsiq lawr laf. Khoerlof-aer kharngeur jeq poer lafmur kaf lawq lafmur, khoerlof ghae tawv laeqhmq aer-eu ngar nae, arnar, aqyawfmaf naqkawr lawrghof-anr, awq-aq poernav nyiq mawr, lawcawv poer bof nyiq mawr nae coeq ghae miq-awr gar haw-aer nae-aq, jov-aq nar-aq tavdzer tsaev, aqyawf baqsiq baqnir yovni maqshir lawr laer, urcuf tanqghanq tanqghanq-anr jav nga jer. Urcuf tanqghanq tanqghanq-anr jav nar, lawq kav deuq kav, poer heu deuq heu laer, lawq heu deuq heu, poer dziq deuq dziq laer le-awr, nawr le ngar le le nae sheuqdov laf-ir nga. Byangeuf tmq-euq lafkhoer aqyawf urcuf nae laer tanq-eu tanq-eu jav nga jer. Yawqghaq nar tavdzer tsaev mawr mawr-aer baqsiq baqnir yovni, arnar, sheuqdov laf ler-awr, lawrdzer taw-eu gar bae sheuqdov lef nar-eu gar bi ga-awr, derner smq cu, byanqma smq cu, kharsiq smq cu laer cu nae, aqyawf-euq nuima khawf-awr ciqdav-awr nae irtuiv naeq pyaeq nga jer. Irtuiv naeq pyaeq nar, laer tuiv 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 daef laf mae laer ghae nar, derner tiqcu-aq, pirma taqhanq taqtser nae ciqka-euq nga jer. Khoer-aq, nymr gar aertaq jawrbar-aq, aryamq paw huiq-eu, sanqpaq paw huiq-eu jawrbar nga. Arnar, pirtor shaqdzaq paw pu-euq zaq, narlar gawrlar-euq tserjeq shaqghanq nar, boermawf-eu dar nu, boermawf bae aer nu pirma laer, pirma keuv nar boermawf nga laer yawhuiq nymq-mr aqduimaf saqlaq lor laer kur lof-aer, pirma nar yawhuiq huiq-ir nmr. Arnar, khoerghaq nae ciqka nar-aq, uirtuiv-awq maqtuiv lar, maqpar daeflar nga lawr. Arnar maqpar daeflar nar, jawrbar khofbymr pirma taqhanq taqtser-eu lof-aer-euq ma. Pirma-or, uirgav tiq diqnaeq laf laer, nawr uirgav tiq maqdiqnaeq nar, ngaq zaqmiq heu shaf-anr bi ir mawf nya laer aqmyan lawrgawv bu nar shaf-eu lawr. Uirgheu tmq naf danq-anr bi ir mawf nya laer, aqmyan uqcuf dawqdan aqyawf zaqmiq teu-aq, tov lawr mqbi ir mawf nya laer nga lawr. Uirgav tiq diqnaeq laf laer shar-euq nga. Nar, uirgav tiq diqnaeq laf laer pirma taqhanq taqtser-eu gar bae shar nar, jawrbar khofbymr khoerlof shar nar maqnya nya aernaeq. Marmar-ir maqnya-ar ma laq pirma-or, marmar-ir maqnya-ar ma laer, maqnya nar jir maqghae nya laer, huqlawr maqnya lawr nanqlawr aqkar taqnya de. Huqlawr maqsiq lof-aer nanqlawr aqkar taqsiq de. Arnar, pirma khawf nar, eu laer aer-eu. Arnar, aryamq sanqpaq paw nar beu, jawrbar huiqdui dui beu lar, par cav yuf-aer dur beu lar. Aqkaq-eu dawq nar, aqkaq-eu dawq nar, jawrbar laer kur nga. Arnar, huqlawr maqsiq-ar nanqlawr aqkar taqsiq, huqlawr maqnya nar nanqlawr aqkar taqnya laer aer nae, aqyawf zaqmiq khoer nar, uirgav tiq maqdiqnaeq mirnae lawrgawv-aer bi bu nga lawr bi ir nga-aer nar, caercir kuiqpyaq yaq-ar nae, Sharshuir kuiqpyaq ya-eu aernar, aqyawfmaf ghofler pur maqghof, maqghof urler khoeq nmr, miqdzaq urdov-awr, aqkuiq diq saef-awr, aqkuiq-eu gar sheuqpuiv nae ghoer khanqdzeur khanqdzeur ghofler mir kur nmr. Arnar, ghofler nae jawr jawr jawr-euq nga lawr. Armyav khof armyav nan jawr laer-awq, ardui nymq-mr lof-aer sanqbof-aq maqkhof taeq. Dawqma dawq oer tiq ghaq nae tiq ghaq tawr zmq tsav yaf-awr, tiq ghaq nae tiq ghaq tawr zmq kar lef-euq mirnae maqngeur lawnmr-aq. Arnar, jawr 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 nar, aqyawf aqbur lawrgawv bu-euq lof-aer, khoergar lawrgawv bu-euq tiq ghaq par pyeuflar ngaq jeq. Pyeuflar nar, aerler ngaq, pirma taq-euq taqcaer. Aqbawr jawrbar-or laer, jawrbar khawf byan-or laer, zaqmiq-aq, uir-eu tmq-anr maqbi ir mawf nya laer, tmq naq uir-eu danq-anr maqbi ir laer, uir gar tiqjeq naeqlaf laer sharlar nga laer. Arnar, nyama lor nae pirma-or laer aer-euq nga lawr. Nyama, aer-aq, huqlaw maqsiq-ar nawq law aqkar taqsiq, huqlaw maqnya nawq law aqkar taqnya laer aer-euq ma lawr pirma-or. Aernaeq nar, maeflar-euq nmr-aq dzarkuir mqdzaq law hawr-eu mae-a jawrbar-or laer, paerlar nar dawqmuiq maqtmr law hawr-eu mae-a laer, paerlar dawqmuiq maqtmr-anr maeflar dzarkuir maqdzaq mawr-awq. Huqlaw maqsiq nawq law siqlar, huqlaw maqnya nawq law nyalar-euq mawr-awq. Nawr pir tor ir nar manqdziq taq yaf laer aernaeq ngaq jeq. Arnar, boermawf nyir paq taq arhu-aq manqdziq-aq maqdziq khmq-eu, armanr kaq-awq maqdziq khmq, dawqpae-awq maqdziq khmq-eu beu. Arnar, jawrbar nar-aq heulof-aer aernaeq nga, manqdziq taq yaf de laer, manqdziq taq yaf laer nar aqjeq-aer aer-eu laer, aqyawf yur nae dovle nar, guirga bae dawqtaeq-aer nae manq-anr davler nae dziq-eu ghaq ir nga. Arnar khoerghaq tsawrshir yur bae irkeuv-awq ni, tiqkuir manq-anr bae nawqtaeq nar tiqkuir-aq, guirga bae nawqtaeq-aer nae ghaq urler nga lawr. Arnar, manqdziq taq yaf aernar maqyaf nga. Ya, tor nar, ardui ghaq jir armyav nan armyav yaf tor laer ardui maqsiq nya. Dawqma dawq oer tawr zmq kar lef-euq mirnae, tov lof-aer nawmaf-anr tov dzaqpuq dzaqdzoer naeq ghawr ngae, ngaq-euq aqpoeq tiq yaf ma da tov-aer ngaq-anr khoerlof janaeq laf, haeq khoerlof-a jer laer, zaqnyiq ghawrtav maqdzeur cif, or ghawr lawler paeqtav maqdzaeq cif-eu zaqnyiq nar ghanrdmq-eu teumirnae, aqgeu jeq ghanr sawr ghof geuf nar aqgeu jeq-anr baqjan mae lawr. Arnar tor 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 tor-awr, tor jir tor saq ma aernar, aqkuir tiqkanq guirga-anr nawqtaeq-awr tiqkanq nar beu, manq bae khanqdziq-aer nae, aqyawf taef maqngeur mar nae hawqmya ir ngar nae, arnar of lar nga lawr. Khoerbawq pu ofdov lar nar arhu-aq lawrkanq laer jav nmr. Mawrhaw deuq-aq mawrhaw mae, maqmawr deuq-aq maqmawr. Lawrkanq aqjox mir aer maqsiq-aer, yawdaef daef nar aqduimaf uqduq tanqnymr teu huiq lof-aer, pu tsov laer ghae nar lawrkanq huiq-aq arhu-aq, lawrkanq nar zanr huiq-eu tiq hmq nmr. Arnyaf-euq uqduq tanqnymr teu huiq lof-aer, lawrkanq nar aqgeu jeq dovlar aqgeu jeq dovlar-euq lawrkanq-anr maqbyaer nya-euq. Nar, lawrkanq khoer uqdov dzeur lar nar, pirma taf-anq taf caer, khoergar uirgav tiqdiq naeq ir-euq khoerghaq, manq-anr dziqlov khoer panq laer tsawqkar le-aer nae aqyawf ganq garma panq laer ter tsov-aer nae, garnyir ir jeq nya-aer mae haeq, khoergar nae nar-aq, khaqlaq sheu-aq jeq. Arnar khaqlaq sheu nar aqnav-awq, arnyaf dawqja ja lof maqawq beu lawr, arnav guv arnav shaq-eu maqsiq nya. Arnar bae nar laftav dzir tsaev deuq jaqlaer laer geu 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 yaeq tsaev yaeq tsaev khawlaf khoerlof pov nga jer le. Tanqsur siqdeuq bawlaer bawlaer bo nga jer le. Khoernar shavlaer laer kur ma nae aqkaq taq shavlaer. Tov lawr pyeuflar-awr nae tov-aer tiqjeq tirjeq tov lawr pyeuflar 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 nar tov jawrjawr tov-aer shaq ngar nae, arnar teudawq-aq tanq-anr mae. Arnar jawrbar khov bym laer kur-eu teughaq, tsawrjeuq tsawrca, aqyawf-aq nymq-mr 11 zir bae keuv-eu jeq nga. Yamq mae de, teujox paeq-a tsuif jir, byov khov byov tu byov gaq laer, teujox paeq maernmr aqyawf myaq maernmr-a. Kar nar nuirkeuvni aqyawfmaf arjeuq arca daefluf-a siq. Arnar byov khof-euq nymq-mr ngar jawrbar khov bym laer, jadae sheuq mq nae khanqgar gar le nar jawrbar geuf nae oedov teughaq-euq oeqpaq oeqma aernya nga lawr. Ngaq da maqnaeq-aer-euq uicuiv cuiv laftav shif-a jawrbar tsanrlo laer kur-aq. Arnar tsov kawv mawf-awr maqtseuq dm khavlar maqtseuq dm dzoeqlar nar, aqkaq zanr aqkaq mq bi geuf, miqtsmr nymr mq bi geuf, miqtsmr sanqpaq-awq laer nyaefdav, arboer sanqpaq-awq laer nyaefdav. Arnar aqkaq sanqpaq-ir teu ngae pov, aqyawfmaf nae tsanr dar lef-ir nae, jawrbar khov bym-euq, jawrbar-euq arjeuq teu nar, jawrbar tseurlo teu gar jir mae. Arnar jawrbar tseurlo-euq zaq nar lovtav laer jawr mae laer, lovtav khoerjir ngamaf uicuiv aqjeq shaev jeq nga. Khoerghaq zaq nar, uicuiv cuiv ngamaf lafov shaev laer tov-aer jawr jeq nga. Nuirkeuvni meuq jaev-anr naqlo kaq laer kur nmr. Teu jawrbar tseurlo paeq-eu arjeuq arca nar, aqnymr ngar jawrbar khov bym laer aer-eu teu, teughaq-euq arjeuq arca teu nar, arhu jeuqghoeq jeuqjawr laer cae ngae-euq, jeuqghoeq pawlar-euq jawrbar khov bym-a. Jeuqghoeq ghoeqjaer jaerzae zaejof jofbyan byanlaeq laeqzan zanqce, ceganr ganrbuiq buiqzeur sarpoeq lozae pu byov byov khov, heunavni duq le ma. Kar nar, jeqdor meuq paw oe-euq jawrbar kanqsov laer kur teughaq nar, ceuqmuiq guq-a laer aer-a. Ngar-awq maqsiq nya nae aqmyan zir maqsiq lawr. Nar, jawrbar kanqsov teughaq nar, cemuiq teu, ceganr ganrbuiq buiqzeur sarpoeq lozae pu byov byov khov laer ir nar, cemuiq, ceganr lar ghae mirnae, cemuiq muiqdaq daqcaer pir, pir nar, poedzer poemyaq laer jawr nga. Poedzer, zircaeq, caeqteur, teurlav, lavkanq, kanqsov hae, kanqsov jawrbar laer nar teughaq aer nga. Arnar khoerbav lar meuq paw ir-euq iqnyar aqguq-a jer laer, aqbawr ganlav jer aerkhawf ngir teu smr ghaq oer nae tiqcoer tiq ghaq ir-aq aerkhawf ngir, khoerghaq khoertawq-ar ngar-awq maqir laer ngaqma ngaqda zir-awq yawkhar maqjawr taf mirnae, khoerghaq paw-aq maqsiq nya nya. Dawqtawv lor laer maqngeur nar, nar, jawrbar tseurlo-euq arjeuq arca oeqpaq oeqma nawr-aq, nuirkeuvni meuq jaev-anr naqlo kaq laer kur jawrluf-a siq. Teu uirgar tiqdiq-eu teu nar, jawrbar khov bym zir-a de. Pirma nar boermawq aer ma. Pirma nar taqhanq taqcaer-a de. Jarlif lafkhoer ur nar, Morseq-a laer aer mae lawr. Uirkaq tiqdiq diq-aer caev caev shaq-euq-aq, Morseq-a laer aer lawr. Teu jir tov caev caev tov-eu ghae tov shaq-euq nga. Cuiv taer shaq nae shaqdov lef-euq maqngeur nga. Dawqmaw dawq oer ja-eu aer-eu, uiqnan heugar ja keuv nar, ghaq ma ngar saqlaq bae ngaq dawq heu tsaq-awr maqtsaq nar maqsiq, maqtsaq nar maqgeuf, tsaq nar geuf laer. Arnar dawqmaw dawq oer aer teu nar, marmar ni-euq nymq-mr-eu ghanrshuf maqngeur mirnae, sanqbof nmr-aq arhu-aq, nyir nae sanqbof taqdzaw laer, myavbaef baef ir-a jer laer, aqcawq khoerlof aer aer khoerlof guvguv lof maqdzaw ni tov ghae-euq ngar. Arnar nymq-mr nar bae sanqbof lafkhoer zmq-anr nae, sanqbof dzaw-awr nae, sanqbof paw laejae laer maqngeur nar-aq, tiqgar laejae gar maqgha lawr. Arhu nar ghanrsanrkhof, ghanrpyaq laf-ar tuv, ghanrjanr laf-ar nyaef laer, yawqnan yawq ghanrsanrkhof-anr cae, ghanrsanrkhof-anr jaq-euq khoerlof nga. Nymq-mr ardui ha, Kalizaq maqkaq, geujeq maqkaq, sanqbof dzaw mir bae lur gha caer gha lof-aer, tov lof-aer taef nga. Aqyuif aqnyir-or de, haeq uiqnan ngar saqlaq jeq jawr mir lar nae, dawqmaw dawq oer ja lar-euq jir, aqyawf heumyav dawq janaeq ma. Nar nyataf nyataf laer, hawq, kharja taeqnaeq ma saqlaq jeq-or.